Ora makaka po kalama ise mka upulengo kaungi iai. Ka kala it kako po kalama. Ia onga kako fasololola ia le kelo kako mka upusis. Wa mafai onga saungia mole ngei afiaf. Sisila mai ile kako video lea. Ole video lea. O se kalia kuile epa kusai malbala aua leo ionga Moliaga. Sanga i Moliaga sa fai Dr. Aiono Dr. Alec ke Roma fa sanga ya kulepa i ko inga na laptek ngai ma le vaenga ngai kako pokalam se kako ke kilo por ai melo ye mar kai mingai o le tai nei no fa tonu nei il tanga wengo leo le tai o le tuangai tre le palu pesoli ai Dr. Sai le mali le ngoi ena io on le officio leo o lea ua mōlia i Moliaga o le whaia leo whaamtalanga e taulanga i nai se tangata. Leo tō vai uto atu lea leo. Leo mai lao leo. E whapea o toa i atu se tangia Aiono lea sa whaururu iei le whalmai. Ia e whaatitau i le whaungaino o tātou whaata sa au tala noa ai i le fau sa au tala noa fo tonu i palmene i le tūlanga lea le conflict of interest o le mele le aua le i ninia whaatasi ia mea nga le ngā luenga ia maulava business le tulanga lana le Moliaga. Wa talia tule epa le savali leo le aso na nafi e te tau no wane le officio leo le so. Ole vaenga ngā le li poki po se news sa fai le Samoa Capital Radio News i Musarupo Wedding Kongi. Ia whafkai aku mo le vaenga lea mor kako po kalama. Ai o kua inga po Moliaga. O Moliaga whakakau whaaleanga por defamation. Ia male harassment. O le whinga nge means o le whinga o le i mea mo benga ka whailangi. Ia po me wha Facebook foi po ai social media o lo iai. O le harassment ia ko ki aka ko whapea fodele o se mea whaiso o po se puli o whaiso. O le nga ngesa samene e leo e malanga aku ia susu aku sunga aku le pa de officio leo ma kalongo ngan ka upu le lang fa dia e ku le pa sa malanga ia ma fa fose la ko kalonga ma leo o me fa pengi le fa ko pu ya laudi o mali to e kai minga mo ringa ia sa avela nga passport ia ako ko nga fila nge o sangi o ki fa mo la menga le sa fa ia ku le pa langa lewa o ka ngumfa mangia langa Moliaga le fo wa nga yo nga poringa mai i langa kalango mai pe poringa fo le ka fa ka wa le ka mi milo fo ile mka up ai makaulia o lewa mauku ia Moliaga e fa sanga ya keia e kusa o longa ka fa leanga ia i mea fa pele ko ia me fo ia me shoki me fa mai ia me se fo ia equipments e kau fōringa mai wangaoi e whunge e ongo a ke Roma ia mea ia a kongo menga le mafa i charges ia i po Moliaga ia ai o menga le kaua e la whalongo ongo le sa malanga i le officio leo e leo kaua mai la ai o kulanga masangia me whapenge o ka field passport whasa in koe malanga a koa ma le saingi i vai aso kai kas whamoe o le menga lea o lo kupu o la ai le nka opunge makau le foi o le fionga le miska le o a onga ya yongo ke Roma e ai ongo foi ku le o le polenga me fa penge o so kanga le fa chaka o ba ko asia ka nga file melen kupu ya oloma ma ku le pa o ma enga wa le se Moliaga faia ongo me la vango so kanga le lopo ho fa nga Moliaga manga foi ya mkau ai o le ki ko tiro mkau pule o mkau pule a fie so fa lua malala fanga la vai kasi fa skouka
ai ongo e ongo kupu mea nga I Moliaga ngi I hope mo ke fa moe ele kaunga kupu se me fa penga ele kaunga nga mai le so kanga le e fa ele mka opule ni fa foi pe mka opule ya olo makule o ba ngolo o mengi harmony agreement ia po fainga ngai kalongo lava ke I lava o fa mo maria kwa penga mo se kupe pe o menga e fa polinga langa lenga nga fa ele fainga malo funga ngele fast male ma funga ngele male chapipi o longo winga o le lava e fo ile le si fo nga maka opu e fainga alo fanga yai ia ko nga Moliaga fa pengai so kanga harmony agreement so kanga I swafa so kanga I ngu harmony agreement o ke fa moe o le ka ke sai le ngele a mio kong ai moise le kele o mka opu meia kupu mai ai moise la fa sanga fo I le kai le kuangai inga ia fa kangu inga se me kas po ai se sa fa kangu se me kas si ka ko vai po fe mamao le adu kula fongo inga ia faia le me kongu ma le me sao e kusai ma fa vai o Samoa ma kula fongo Samoa ai mo se vai aku o ka ko ngei ma ngisi o la fa pui ma ngisi ua ngofo sala I le faingo o fainga ko inga so kula fongo fa pengi ia o ke fa mo o se vai nga fa un ka ko ki ro yai fi la ba foi o ke mai le uso ya malele paulo e fa ka usanga sa fa pu ye malele fa ka fa ke malele pa fa yo sa ko fa foi mo malele fa se ka ko karwanga ma ska ko so ka inga fo nge fi e pe ka ye di kali mai foi le uso ya malele ai sa fa pu I de melhor fa ko fa kasi por fa ko fa kasi inga ia fasiokia ia kulepa ia masunga for kom singa leo kalwa ia ikinkao conspiracy to Alberta ole e kusa e fa ka usanga le sa fa pupuia ai inga ua file review le panel ko ongo panel masalum pe fai ka usanga kai kasi pe kai firma file de review le e kilo ia mio ila ko lo ngofo sala I kongo fa pupui le panel nga e ele fam singo sili oi ele fam singo mai le Supreme Court po le fam singo maurunga e ele fonge CEO fam singo ia sunga ya kamelangi papari kamelangi ia ia fonga ia skasio o fam singo foi ngare ke fam singo ia makaka kokoro e fitfiri mai la ko ole fenga le reviewing ala o la ko ngofo ko ese e fiku sumar kasi la ko sa avela ko kuskar sanga inga ia mafai onga ke mai ko e ku se mara ko fasalanga sa fai mai fiku sumar kas e lima la ko sa kalia la ko apalai ai o lesi va nga ele mo le abongo fai onga o mai ko ia se vai ka wanga wa makali foi ole ko fai la ko sa fier kulanga lenga le safor puye malele le sunga foi ka walai ia o sunga le mai ia fa pe foi ia tala paunga a le la wa ke mai kua ia malele paulo ia fa kai wa uma kulilanga fasalanga no mala fa len kulie fa ka usanga ia fa kai o le wa ko e fa muinga ma mai kua ku sai foi wa o mengi e fu le amio a foi ke amio le lei kai minga e fa pupuia ma Skui oi ma le fonga ma kom singo fa pupui ia le ko ia kaka kaua ia ma le sira ko ke po fe se le medis ko o la konga e fainga le review ia ma pasia loila ko la fai onga ko o se kemi onga fa kasi mela ile wa salo le ko ka fa le fa pe kasi fa kasi mai ia lio mo kemi yor ka ko pokaramangi ia ai ia la fa ka pe lio a fa le uma Sauni ia Oscar e mai lo sunga lua mole ka ko programa e ka ke kalongo ingal ka pure Samoa Airways wa le wa ngeo le wa
ko kela ka ko ko fia ma si le po a fea ma kai ya ka ko sia fo i le fa la wele el palmia le lima se la ka la ka nga ya ma ka le lima se la ka la o le ko pe maula ro nga ai ma fai lava o nga a le lunga le o se la fix se la bar se la ya a ko wa fe por fia lava a fe o e lo sia ke ma fa ka ya fai nga no pa un me ele fa mo ku nga mai wa ke lo pe fia ile sia kas wa pa me ka mo le lima se la kala ai fa mo ku mai ele utos ya ako fo il ka ko komiki lo ba ya ba nga ia pe fia ile sia kas e fa ka wale por le lima se la le pe lima se la sias ya wa isi sia se kai lo kala isi sia kai ko kala e wa isi me apa pe fa kala ya longo winga e fa peganga ma fu da fa yo sias il ka o kupe le ave ar kupe sa mo o ke lo fesidi nga mai po se mele le fa ka o sias o se mele le sa o fa ka o sia fo ile il compagnie sa o yai sa o fa ka o sia fo ile en New Zealand skami woleva po skami woleva fa barulima ia ngolo nga ia o se me ese le yo que fai fa pengo mama mai ngo fainga ngo la pule ma nisi fo o mako au fainga nga le management sa mai foi fa pe me ke o kanga fa ka o le ia mo folo ko ma ia ai mai o se me le o ka o ia o fa ka o sia pa fa pe la o la le nga run le compagnie mo o profit ke compagnie mo o kufa anga dividends ia makufa ki ala ko lo fai la ko sia ore o polenga sa leka o mai ka ore ngau ka ko vale le nga ia le ko ki lo male ngau ngau le polisia ko fai ka ko sa mo e wais ia ngau ko ngau vale le lai ki fo la ko le o le mo profiki ninga ka mo profiki ala le la ko service le nga fa kulanga le o nga manage so le lai po foringa mo le po fikir ka ko i ka ko vale le like a ka ko vale ke lai ka mai ko ki ya vale like lai le foringa mo le po ke le po fikire mo le ke carrying le ke le funga compagnia ka ko sa mo e wais a ka ko kama ke le ya ngam ko ka ko ngau ango ya o mer ke mingi ore ngau ango nga kai mi o ke man kuor kai minga wa sa faila o la travel agent le kai mer polisia o ko mer fo i fu ke le fo i fu sa ye ya o ke le fa mola winga le le group sa keren fo i fu ai e le kai minga sa keren nga ole pase sia mako sa fai mako travel agent e komis fu pasenge ole full fare ia fakai nga fa pe onga se la iva se la le full fare ia ora walo mo fo mai Samoa iva sukala po fera mo ke ia su pasenge por New Zealand por Qantas por Singapore por la vale le line e konga su pasenge ai ngobo ai le kaiminga wasa kere nga fa nga le ia ka ko ba le okay alo Samoa Amerika Hawaii e quiero que minga que alo e mo que o marco que lo kan ka sai longa business class ya saka fa per que minga o la ni lenga run de valele ai or que lo lako sao me mo FOC e por free and board e por me foi el foi ngole el free and board o ticket foi le alu fua o la ko e a fongi e fe maranga il balele e or que fo ngaka ele con iso pajes o lo que kalongo il managing or balele me ngaringa ngau ka ko balele o que le a fe me ngaringa fai ya que o me fonga sa fai ka ko malo me nga sa fai ko kele o la ko sa fe o balele nga vai que mi waringa ngau ka ko balele yo wa ngel balele ko ma fofo ya e foi sia como contribution alanga la le se facto a walanga o lo que taro wi la o se fur pasenga fe lo ye ale nga mo il management la ka ko
o nga le leinga run de kako valele o ke fa mo la o kako sias si so me ka pese mele le fa sias ya o me le fa sias pa fa pe ese kako fenga malo mar compagnie e fainga ia sa fai mo o le kelo la ko fe e for kako valele le ko nge pases nga o ango kako valele ma le mo la ku pe la ko ia nga ke le pe fainga sias ka nga vai ke ai mo kako mal valele la fainga o ke lango ingal faingo sias o waile ai se valele ke le lenga run e ngau wa 4 milionga ia profike le ne sine 4 milionga Singapore 4 milionga isi compagnie vai foi fikira ko yo e ala la banga ngau o fainga fa vai ma fainga ai la ko ro managing ka ko compagnie valele ia maleleo ke le sa mai lunga il kako fainga malo ile wala run nem fala lave e fofuanga a kako malele o ka sia la mo kalo inga ile le nga run le vanga le ma o ko ise ko fe fu inga ia mo se kupele le la ko o da fai o nga sia hora il kako valele ia o fainga nga le o ke va ko vale o karia ku kero ka nga mai fa mai pese mele le ora o kali o le mele le ka ko lango vale ka ko fainga malo fainga ka ko nge fafo to kon foi o ngi la mo la fe ka ko sia ar ka ko kas kon foi sa mo ra vai ari mo sera o dise me ya mo ka ko nge fafo to kon foi ya fe lu afe ko lu afe ma nge kel inga ia faingo fie nga mo ka ko vale le faingo fie el malo nga sosangi il ka ko kama ainga ai fa ar ka ko foi ka contribution o ka ko contribution nga e ka mi ko fa nga mo ye ia o nga nga no la yem ka ko fi mo ka ko vale le ka ko sias ya ma se kupe foi nga ku from mai ya la ko fa foi nga ka ko vale fo le